distinguished professors, dear colleagues, and distinguished guests, I would like to say welcome to each one of you to the second Laparoscopy Congress. As you know, one cannot get success by himself. Research, innovations, solving problems, and the new products are the results of team workings of those who struggle to contribute to the humanity. Academic activities achieve their goals by the thoughts, proposals, and the criticism of the who participate in such activities. Experiences, methods, comparative studies, and distinguished guests from abroad. Dr. Gill from USA, Cleveland Clinic. Dr. Peter Foucault from England, Great Ormond Street Hospital. Now I would like to introduce to the distinguished people who will deliver a speech. Professor Dr. Ahmet Peker, Gülhane Military Academy Director of Department of Urology. Professor Dr. Dervish Shen, Dean of Gaza and Military Medical Faculty. Dr. Peter Foucault, Great Ormond Street Hospital. Dr. Inderberg Gill, Honorary President of the Congress. Teşekkür ederim. Sayın Dekanım, kıymetli meslektaşlarım, Gülhane Üroloji Günleri içinde düzenlediğimiz uygulamalı laparoskopik cerrahi sempozyumu ve kursuna hoş geldiniz. Geçen yıl birincisini düzenlediğimiz bu kurs, bu sene Dr. Gill ve Dr. Foucault katılmalarıyla daha da bir renklendi. Dr. Foucault ve Dr. Gill biliyorsunuz konusunda dünya çapında otor olan kimseler. Bu sempozyum ve kursun düzenlenmesinde bize Türk Üroloji Derneği, Türk Androloji Derneği ve Ankara Ürologlar Derneği büyük destek sağladı. Kendilerine ve dernek yöneticilerine burada teşekkürlerimi sunuyorum. Bu sempozyum süresi içerisinde geçen yılda olduğu gibi yapılan ameliyatlar salondan, ameliyathaneden salona naklen yapılacak ve siz istediğiniz zaman sorularınızı salona iletebileceksiniz. Bu şekilde karşılıklı konuşma şeklinde geçecek. Bu 10 günlük kurs süresi içerisinde önce teorik bilgi, daha sonra klinik sahada çalışma, daha sonra da ameliyatlar gerçekleştirilmiş olacak. Bu başta kursun düzenlenmesinde bize desteklerini sağlayan, desteklerini hiç esirgemeyen Valor Turizm'e ve ilaç firmalarına da teşekkürlerimi buradan arz ediyorum. Şimdi bizim bu kursu düzenlerken haddimizi ve ne olduğumuzu çok çok iyi biliyoruz. Toplam 200'e yakın laparoskopik uygulamalarımız oldu. Ve şunu da gururla ifade etmem gerekir. Türkiye'deki ilk laparoskopik radikal prostatektomi ameliyatını Gülhane Üroloji Kliniği gerçekleştirdi. Hatta geçen ay Doktor Dayanç ve arkadaşları tarafından da retroperitoneal lenf node diseksiyonu Gülhane'mizde ilk ama herhalde Türkiye'de de ilk bilemiyorum gerçekleştirilmiş oldu. Bu kursun bütün yükünü taşıyan ve çok büyük katkıları olan Profesör Doktor Yaşar Özgürk'e, Doçent Doktor Lütfü Tahmaz'a, Doçent Doktor Mete Kilcilere, Doçent Doktor Yardımcı Doçent Doktor İbrahim Yıldırım'a buradan şimdiden teşekkürlerimi bildiriyorum. Hepinize kliniğimizde düzenlemenin
heyecanını yaşıyoruz şu anda. Hepinize şimdiden iyi kurslar ve sempozyumlar diliyorum. Sayın Başkan, değerli arkadaş, katılımcılar, sevgili arkadaşlarım. Bu yıl ikincisi icra edilecek olan interaktif eğitime dayalı laparoskopik üroloji kursuna hoş geldiniz. Uluslararası katılımlı bu önemli etkinliğin icrası için Gülhane Askeri Tıp Fakültesi'nin seçilmesi dolayısıyla hepinize teşekkür eder, şükranlarımı sunarım. Değerli katılımcılar, hepinizin malumu olduğu üzere bilimsel alanda uluslararası ortak çalışmalar evvela kurumlar arasında ve arkasından da toplumlar arasında önemli ilişkilerin gelişmesine neden olur. Bir başka getirisi ise güncel tanı ve tedavi yöntemlerinde geliştirilen yenilikleri bilimsel ortamda tartışma ve edinimleri aktarma suretiyle birbirlerimizi bilgilendirme olanağı sağlar. Mesleki yönden asıl önemli getirisi ise bilimsel alanlıktaki kazanımları katılımcılar sayesinde tüm insanların hizmetine sunma olanağı vermesidir. Cerrah olarak oldukça geniş alanlarda uygulama olanağına kavuştuğumuz laparoskopik cerrahinin üroloji alanındaki uygulamalarının bizlere yeni deneyimler ve özellikle sizlere yeni deneyimler kazanacağına ve kazandıracağına inanıyorum. Bu nedenle laparoskopik üroloji alanında interaktif eğitime dayalı uygulamalı laparoskopi kursunun katılmak üzere bize bir yerde birikimlerinde aktarmak üzere aramıza katılan Amerika Birleşik Devletleri'nden Sayın Doktor Jill ve İngiltere'den Sayın Doktor Peter Kupov'un katılımları bize onur vermiştir. Bu sayede sempozyum süresince kendileriyle laparoskopinin değişik uygulama alanlarını ve ortaya çıkabilen komplikasyonları tartışma olanağı olacak ve uygulamaları sırasında ameliyat tekniklerini izleyebileceğiz. Katılımlarıyla bu olanağı sağladıkları için şahsım ve sizler adına kendilerine teşekkür ediyorum. Bu arada sempozyumun düzenlemesinde emeği geçen Gülhane Askeri Tıp Akademisi, Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı Başkanlığı, öğretim üyelerine, başta Sayın Profesör Doktor Ahmet Peker hocamız olmak üzere ve organizasyonun her kademesinde kendisine desteği devam eden Türk Üroloji, Türk Androloji ve Ankara Üroloji Derneği Başkan ve Yönetim Kurulu üyelerine, Sayın Kongre Başkanı ve Genel Sekreteriyle Bilimsel Kurul üyelerine teşekkür ediyorum. Ayrıca Gülhane'nin tüm olanaklarını sizlerin hizmetine sunma izni veren Sayın Komutanımız Korgeneral Hayri Güner'e buradan şükranlarımı arz ettiğimi bildirmek isterim. Sayın Başkan, değerli katılımcılar, kursunuzun yararlı ve başarılı geçmesini diler, hepinize saygılar sunar ve tekrardan aramıza katılan yabancı konuklara teşekkürlerimi arz ederim. Good morning. I apologize that I cannot share with you any words of Turkish, about which I'm a little embarrassed. I do hear that there may be some translation available to help you understand some of the finer points of what we have to say later on. But I'd just like to say from my point of view, and Indy's going to say something too, that it is a great privilege to come back and to meet some old friends and to hopefully meet some new friends over the next few days. I'm excited about being a surgeon, and I'm excited about what we do, and it is a great privilege to share those things with you. So I hope that you will be able to interact a lot with us in the next few days. When I'm at home, I like lots of questions, and if I can't answer them, then that's my problem. So please ask many questions, and let's have a great couple of days. And I look forward to meeting you all later. Thank you very much for inviting me.
last year, right? Last year I had a great time. I really got to see Istanbul and Ankara, and have very happy memories of that last year. So it's again a real privilege. Over the past year, Professor Ozgov has become a friend. I met him at the AUA last year, and really this is something that I'm very excited about. As you know, I do laparoscopic surgery, and one of the things that I believe in is the fact that for over 100 years now, we have been making big incisions to deliver surgical cure. I think that minimally invasive surgery for abdominal procedures is clearly the wave of the future. Actually, I believe it is not the future, it is the present. There is no question that minimally invasive surgery is not being applied only in urology. It's being applied in every surgical discipline: cardiac surgery, thoracic surgery, general surgery, orthopedic surgery, neurosurgery, OBGYN, and obviously urology. I think it is our duty to make sure that when we are doing these operations laparoscopically, we are not compromising the basic surgical principles. Whatever has been well established in open surgery needs to be done laparoscopically, and if we cannot do that, then I think we should recognize that and not try to put laparoscopy into positions where it cannot deliver the goods. We're going to be doing 2 operations, 2 prostatectomies today. Let's see how everything goes. But the bottom line is that our goal, at least in Cleveland, our goal is to try and duplicate and if possible improve on the open surgical technique without any convenient shortcuts. Once again, it's a true privilege and honor to be back here in Ankara. I thank Professor Ozgov for this honor and for inviting me back, and look forward to the next 2 or 3 days for the Congress. Certainly,